hamjak kha di nwng. Hai si kok. Sa di. Nono bukha. Nwng khai sak painai. Lamsogo norok jotono no tini ni video hai khe ba tini ni update hwnkha khe, chwng belai khe tabuk hai khe ba tei uanamasingcha mampli tei chwng daily no tei nugui tongo tei Facebook hai khe ba YouTube khuluk kheno tei kubui ni bwsa bai kharlaimani, chamajwk chamai kharlaimani, yar kiching mare kharlaimani, omo hai rok tei kaisa bai tei kaisa tongwi nai hai khe ba bohok torwi nai tei yakarwi rijakma rok tei a bwrwi ni life ses wngma rok chwng omo hai gothona tei podre pod nugui tongo. Abo hai tini haino hai kaisa mampli kai phaikha dadak sidak tei koktwma thumnani mokol bwskango kwlaikha hai khe ba o mampli o tei tamo kubui kok abo norokno sai khna rwnai. Chwlani mung khe Dinesh Debbarma, o bwrwini mung kunu para sana thangliya, chwlani mung khe Dinesh Debbarma, para wngkha khe Chakma Ghat, masa bwrwi hai khe ba sikli no tongwi chai painai tabuk khe tei yakarwi rwnani nai tongkha tei bwsa busu khibijak onek proof tongo hinwi sakha o bwrwi. Tabuk khe bo o bwrwino hinwi tongkha, "Nwng sabo ang siniya tei bo ani sim nana bagwi simi se ani logi logi rwktharwi tongo," hinwi nai o bwrwino tei tatal kok khe khe ba se chengra kok silchai tongkha. Hinkhe aboni bisingwi tei o chwlani kok tei kunu thik se kwrwi hai khe ba o chwla phaltu, nwng jodi se o bwrwino hamjak khe nwng first o tangwi tongwi sa yakarwi ba tangwi tabuk khe buini life no nosto khaina naiba o Dinesh Debbarma phaltu borok. Tei o Dinesh Debbarma ni tei hai khe ba bihik bwsa tongtwtwi se bo o bwrwino bo tei o bwrwi sikli no tei hamjagwi nai tongwi sa yakarwi nai tei bwsa busu khibilaijak tabuk khe o bwrwino naikolya tei care khaya khai tonikha tei o bwrwi khe o chwlano Dinesh Debbarma no hamjagwi tei bini logi logi hai khe ba boboino tei thwiyasak tongwi thana hinwi nai bazar hojar rokho tei onek tei bini logi rwkthajak tei o Dinesh Debbarma hai khe ba gari driver chaloknai hwnkhe khe ba tei o bwrwino sak nangya tei podre pod khe khe lachimung rwi tei kok siljakha tei o bwrwi bichar bujur khaikha tei bo bai tongliya rok hinwi agi rok hwnkhe bono bo kheno hai call khainai tei bwkha habri khiro o bwrwino. Ang nwng baino tongnai thwiyasak rok hinwi tabuk khe o kok rok biyang thama khe hinwi nai o bwrwi sakha. Tei ah jagani bisingwi norok o video no full nainai di tei bini khuktwino hambai norok jotono no. Ani mungwi sim, kunu bejal kwrwi do, ani mungwi sim. Sim ba digra di. Nwng bono jibon bora tongnani hinwi kok doi kha. Abo jibon ni abo kunu bo bo rikho, bo rikho ang. Nwng bai to bo pregnant wngkha hinwi sai tonglo. Bo sama bai tongya ble, bo kunu rikho ang gosi mano. Bo jodi proof rikha ang gosi na. Ang le proof rikha ang le proof gosi. Hospital thana nangnai. Abo bo hai sai. Norok cherai khibani proof tong na? Tongo. Bo hospital o? O Indira Gandhi bachamani abo hospital o ang. Teliamura? Teliamura o aboro ang doctor bai phunukna hwnkhe phunukmani. Bono no twlangwi phunuknai ang abo bo. Acha, khoroksa bwrwi je hospital o thangwi bwsa khibani kok phano oro bo sakha, obo nwng accept khaiya. Nono to swkango bo kisa misa bichar wnglaikha, tamni bichar wng abo? Aboni bepar tongya. Hwnkhe nwng tabuk tamo gosi ang sabo bai? Ang le bo bai kunu amtwi. Sakha, obo nwng accept khaiya. Nono to swkango bo kisa misa bichar wnglaikha, tamni bichar wng abo? Aboni bepar tongya. Hwnkhe nwng tabuk tamo gosi ang sabo bai? Ang le bo bai kunu amtwi bo bai thino kisa misa solikha. Solimani yagulo bo bai kunu bohok tor khibma bo kwrwi. Acha, bo tabuk room mamla khaikhai, nwng jail o thani nwng saide man? Mamla to bo proof tikhlai rima hai to. Nwng kok sama bengya le proof. Kok kha. Bwrwi je sama abo sengo. Bini jibono bo future no uansukliya, lasina siliya, kobor hai khe nono bazar o riphirgwi tabuk logi song song, jibon boroni logi song san tongo. Nwng swrapsa maya bo bono kakmani aboni dai khe sabo. Bo ano thwiyasani logi song sanna bagwi khe bo ano riphirikya, bo actually khe sim ni bagwi no bo ano riphirikgo. Hwnkhe sim khe ani bumung khe ang le nono rimaya. Nwng thwiyasa tongo hwnwi kok riha bo. Ang bai bo thwiyasa tongo hwnwi bo kok rijak, ang bo kok rijak do bo hwnwi. Kwrwi kwnwi ni mokol muktwi khiklai ri kok rijak bo ang bai. Agi kabo na bo maya khe? Agi se nangya, o koi ek dino se ba tingjak. Bo koi dino? Hwnkhe abono. Kaisa nini bihik da tong? Ani bihik tongo. Bwsa tong? Ani bihik tongo, bwsa tongo, ani takhuk bukhuk joto tongo. Bini takhuk bukhuk bare khna di. Do. Lakh ma soya sa tong thani nini bihik bo nwng bai. 18 bosor buma bupha pusimani yagulo nwng bai phaikhe na bole. Hwnkhe nwng nini nihik no khai khairokliya diba? Ang tamo ani bihik no khairokya tongno sa. Hwnkhe tang nwng bo bai relationship na khasi khasa. Nini bihik no logi rimaliya? Abo ya bole. Ang bo bai kono relationship kwrwi. Nwng no sao thasingo cholikha. Abo nwng no sao relationship kwrwi. Abo khe actually khe abo khe bo ano sak phalo. Nwng khe sak painai? Mane nwng khe rang gwnang? Rang gwnang kwrwi ya, abo to. Tabuk bo omo hai khe sak phalo. Nwng sai da man khoroksa bwrwi no sak phalo hwnwi kok thepe silimiya. Ai, je bo samano ang ma sanai bwla bo. Ai, ano kaham kaham phwrwngnai nwng khai. Nini langmao khai nwng buini swkango nwng o kokno share khai maya. Ang phan riphuru khe nwng phan khai maya. Nwng o sim male, a o sim le ani bumung ang nono ri maya. Sim ya tho. Nwng prai sao, obo sim, obo mobile ani no thik no hi. Ang nwng bai choli kha. Acha, bo tamo khlai, bo tamo samung khai? Bo de, bo gari chole bo. Nini nijini gari? Tabuk nwng tma khainai, mamla tamla rok khainai de? Mamla tamla ye, ang le bumbai le thuya hani hi, ang life ni hi wansukgo. Thik, thik. Age bo ano ati no hini sama ba, sama ganang ba. Ang wa wansukha bono, ani life ni bagwi no hini. Ati hini ang bono kun phano hibo hiniya, sab saliya, ang buino phano kun kokno phano share bo khailiya. Ang hani siri siri ang lama ang kwchang kwchang kok tongo. Phiya tongkhe waisa ani bihik songnai ang bono, bobo ani, bobo ano ani bihik songnai hini hingka mani ba. Wnglainai hini tongo ang bono. Ati hini bhul ba bang ka, hingke aboni bisingo okra jagra chwngno salai ribai kha do. Salai ribai kha chwngno. Paya kare. Nwng bini nogo thani. Bini nogo hamjak kadi nwng. Hai sikok. Nono bukhai ano sadi. Nono bukhai ano sadi.